Hnub no sawv ntxov ces kuv txiv yawg kuj mus cuab tau ib co nas ntsooj thiab nas tsuag thiab nas nkais. Ces kuv kuj yog tias los thaij kuv tus txij nkawm ua rau peb noj. Nws los ua peb noj ib thib seb qab li cas na. Los thaij nws ua rau peb noj. Nws tab tom hlawv nas na. Ntawm no ces hlawv kiag tus nas ntsooj ntawd. Ntawm peb no ces muaj ob co ntsooj os, cov no ces lawv hu ua ntsooj txho. Ho muaj ib txhia no ces lawv hu ua ntsooj daj no ces cov ntawd ces nws daj daj thiab cov ntawd nws qab zog cov no. Cov no ces nws muaj ntsis tsw, muaj ntsis tsw phem. Ces thaum hlawv tas lawm ces coj pais muab tshauv txhuam li no. Muab tshauv txhuam li no ces thiaj li tsis tshua dub heev li os. Peb ces nyob pem toj siab ces rov qab los pem toj siab no ces ua noj li Hmoob toj siab xwb tiag. Tsis muaj dab tsi rau li, rau kiag ntsev, rau kiag roj, rau txuj lom xwb na. Nyob pem toj siab ces ua noj li Hmoob toj siab ua xwb. Tsis zoo ib yam nyob nram nroog es muaj nab mas huaim, muaj nab xoj nab eub los sib xyaw kom tsw qab, muaj qij muaj dos tsis muaj li na. Ces ua li Hmoob toj siab xab tais xwb os. Los peb los mus saib tias yuav muab ua li cas es thiaj li qab no na. Tau ob tug ntsooj loj tiag tiag. Thiab kuj tau ib co nas tsuag, tau ob tug peb tug nas tsuag me thiab. Ces coj mus tseev coj mus txhuam tshauv li no kom txhob dub dub mam li coj los ua noj. Kuv tus me tub mas coos tiag tiag, xav kom dej tshaj plaws, tuaj dhia rau ub rau no xwb. Tsw quav tshaj plaws li thiab, luaj no los txawj txawj qhia luag tej ua hauj lwm thiab mas nim mus taw tes rau ub rau no tiag. Thaum muab tseev tas lawm ces coj cov nas mus cia hauv tsev ces kuj yog mus de txuj lom hauv vaj los xyaw na. De txuj lom de ciab qaub. Cov ciab qaub no ces yog koj muab cov nas ncu es koj muab rau rau ces qab qab kawg li thiab os. Nej twg tsis tau noj ces kuj sim mus ua saib nej puas nyiam. Nyob li kuv no ces muab cov ciab qaub no rau ces kuv nyiam kawg nkaus li na. Yog tias leej twg tsis tau noj no los kuj sim mus ua noj seb nej ho puas nyiam noj. Nyob rau ntawm kuv tus kheej no ces rau rau kuv kuj nyiam noj kawg li thiab os. Tsob ciab qaub no rau nqaij nas, rau nqaij nas kos los nqaij nas ntsooj nas ncuav los kuj qab kawg li na. Yog leej twg ho tsis tau noj los kuj sim mus noj, coj mus ua sim seb nej ho puas nyiam na yom. Ua yus nas ces nas ua heev dhau, nas muab kuv cov taum muag di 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 tsis muaj li os. Muab taum muag noj tag lawm. Nyob peb teb chaws ces nas heev tiag tiag li na. Cog taum cog ub cog no ces tsis txaus nas noj li tiag. Kuv cov zaub qhwv cas tsis txawj qhwv li. Cov no ces yog kuv cov nplooj sab liaj, peb hu ua hniav kaw no yom. Muaj ib txhia lawv hu nplooj sab liaj, muaj ib txhia lawv hu, yog xyov ntau ntau lub npe, tsis paub tias nej teb chaws nej hu li cas. Ntawm peb ces peb lub vaj no ces ntau tshaj plaws no cov no na. Koj muab nthua tag koj ua teb rau los nws yeej rov qab hlav tuaj li, tshuav cov cag hauv ces yeej rov qab hlav tuaj li ntau ntau na. Hauv vaj no ntau kawg li cov no. Nyob nram qab nrad mas haj yam ntau thiab. Qhov no ces kuv kuj yog yos de qhov pem toj no ces muaj tab muaj sib zog. Nram qab nrad ces muaj ntau tshaj plaws li na. Cov no lees nkaus, tab sis cov ntau ces tsis tshua zoo na, nplooj me me, nplooj tsis tshua loj li cov no. Ces kuv xav de cov nplooj loj xwb, xav de cov zoo. De ntau ntau pem cia es ib tsam thiaj li laib rau dua thiab ces laib tuaj de. Nyob hauv vaj no xwb los twb laj tuaj de thiab na. De txuj lom los txog ces los muab cov nas tsuav. Kuv tus txij nkawm mus de txuj lom los txog ces nws kuj los tsuav nas thiab los hau nas. Kuv ces xaws paj ntaub xwb ces tsis ua su li ces txib kom nws ua su peb noj ib pluag. Ntshe tag kis yuav tshav ntuj los. Cov nqaij nas no ces yog koj muab tsuav no ces koj yuav tsum tsuav kom mos mos. Ho yog hais tias koj tsis tsuav mos no ces noj ces muaj pob txha. Ces muab txhoov li no xwb ces thiaj li ib nyuag zoo noj me ntsis na. Ces peb nyiam noj txhoov no xwb. Ho yog hais tias muab tsuav ces tsuav kiag kom mos mos es ua o kiag xwb. Ces muab tsuav li no ces coj mus ncu xwb. Coj mus ncu ces rau txuj lom rau. Ces qhov no ces tsuav tag tus, txhoov tag tus ntsooj ces kuj ho los muab tus nas tsuag tsuav kom mos mos li no. Tsuav kom mos mos li no muab xyaw tus ntsooj kom thiaj li qab kua thiab. Ces thaum coj los hau rau qhov cub. Thaum koj hau rau qhov cub li no ces koj rau ib qho roj rau, ces koj rau ib qho ntsev rau, ces koj muab kib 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 kom nws kub kom cov nqaij twb yuav siav ces koj mam rau me ntsis dej rau ces ncu xwb na. Peb ces nyiam noj li no. Ces koj mam li rau txuj lom rau khawb pos rau, koj muaj khawb dab tsi koj xav rau los koj kuj los rau rau. Muaj khoom dab tsi ntau koj rau rau ces kuj haj yam qab no yom. Tab sis peb ces cov laus tsis nyiam noj ces peb rau no xwb. Rau roj rau ntsev rau txuj lom xwb. Ces thaum no ces kuj siav lawm lauj. Hau ntev kawg nkaus li tab sis tsis laib thaij qhov hau ntev ntev rau nej saib. Ces kuj los thaij thaum siav. Thaum siav lawm ces li no xwb tiag. Tab sis qab tshaj plaws li nawb, noj kiag ib daig nqaij ntag kuv na. Qab tshaj plaws li os. Kuv ces kev noj mov kev hais rau kuv ob tug me nyuam xwb, kuv ob tug me nyuam mas txob txob, tsis tau zoo noj mov li. Yus ib ke noj ib ke pub me nyuam, ib ke hais lawv noj, kuv niag thaub tseem thaij kuv thiab na, tseem thaij kuv pub me nyuam thiab. Kuv txiv yawg thiab kuv niag thaub peb xwb, peb tsawg tsawg xwb ces peb kuj noj li no xwb os, qab tshaj plaws li nawb. Leej twg tsis tau ua nas xyaw ciaj qaub no los kuj mus ua na yom, mus ua noj saib nej ho puas nyiam cov no ces kuv xyaw ciaj qaub rau na. Qab tshaj plaws li os, los peb noj ua ke nawb.